Banjir sané nibénin wewidangan Kota Singaraja Buleleng pungkuran puniki wantah sangkaning kaonnyané saluran drainase. Antuk punika, Pemkab Buleleng ngusulang wantuan dana ring pemerintah pusat sajeroning nambakin kawéntenan banjir. Silih tunggil pangupaya sané setata kapidabdabin wantah antuk maprakanti sareng makudang-kudang angga wiadin ngusulang anggaran 28 miliar rupiah ring pemerintah pusat, malarapan antuk Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana nlatarang, makudang-kudang pangupaya sampun kalaksanayang sajeroning ngarepin kawéntenan bencana wiadin risampuné bencana pamekas ring Kabupaten Buleleng. Silih tunggilipun antuk maprakanti sareng makudang-kudang angga wiadin ngusulang dana langsung ring pusat. Parindikan puniki kalaksanayang santukan pikaryan puniki sané ngingkupin wewidangan kota majanten jagi mapaiketan ring jalan provinsi wiadin pusat, sané ring selanturipun jagi kalaksanayang penyodetan. Pemkab Buleleng ngajuang usulan wantuan dana 28 miliar rupiah, nanging ring warsané puniki wau prasida ngamolihang 8 miliar rupiah. Antuk usulan punika, Bupati Agus Suradnyana madué pangrencana jagi nglaksanayang sodetan ring makudang-kudang tukad sané wénten ring Kota Singaraja. Lebih komprehensif menyelesaikan masalah, terutama di perkotaan, masalah banjir di perkotaan, dengan kita mencoba mengajukan dana ke pusat, karena ini banyak pekerjaan ini melibatkan juga jalan-jalan provinsi yang harus dipotong, disodet, dan sebagainya. Kita mengajukan, baru diberikan dana 28 miliar. Nah, tapi tahun ini baru dapat cuman, kalau nggak salah, baru 8 miliar ya. Nah, itu baru diberikan. Kita udah mengajukan ke pusat, nanti kita akan diupayakan sodetan dari Tiang Tali itu langsung ke, apa namanya, Tukad Buleleng untuk mengurangi tekanan di Batik Seraga dan Jalak Putih dan ke bawah ya. Makudang-kudang pangupaya taler sampun kalaksanayang antuk Pemkab Buleleng. Silih tunggilipun antuk nincapang rasa éling krama majeng mabuatnyané karesikan palemahan pamekas ring wewidanganipun soang-soang.